Iang oh kaselehlie. Reket oh koaros patohwan pil ehu sapwellimatail prokram en kapehse en doadoahk me kin kaunopada sang ni ohpis en Speaker en pwihn en kou kosonned keisek en wehin Pohnpei. Prokram wet iei me kin kaunopada pwehn kin kapehse pweidahn doadoahk kan en nan sapwellimamwail palien kauwada kosonned, Legislature keisek en wehin Pohnpei. Eri I pahn konehng mehlel mwohn wadepen rohng pwukat, I en patohwan tiengki oh wia ei tungoal sakaradahn keipweni pahn kupwuren kahlap erek soukohn Pohnpei uh, wahu lap pahn kupwuren Nahnken ko, wauneki Likend Nahnalek Nankeniei ko, wauneki lengilengen wehi pali kan koaros, wauneki Kepina, Kepina keriau, Sounkopwung Lapalap oh iengomwi sounkopwung kan, wauneki Speaker oh towe kan koaros en pwihn en kou kosonned keisek en wehin Pohnpei, wauneki kaunen wehi oh silepen mwomwohdiso kan, oh ei tungoal wahu tohrohr ong tohn Pohnpei unsek. Nan sapwellimatail prokram en kapehse en wihk wet, kitail pahn ketin mwamwahngihpene pweidahn doadoahk kan en nan komidi kan, audepen mehn kapehse riau me wiawihda sang ni ohpis en Speaker, oh pil iren pweida teikan. Komidi mihting kan. Ni Suhn 17, pahr 2020, kuloak 10 palimenseng, Komidi en Public Works, Transportation and Communications me Senator Erolin Mobic patohwan wia chairperson, patohieng nan karongorongpen floor motion me pid mwohni kan me kamanamandahr pwehn simendihla likin dispensary en weisouhn wehin U. Ong ni dahme kapwandalahr project wet, pwehki e mieier mwohni kamanamanda, oh kamwekid en petehk wet kapidolong sang Senator Selton G. Ned. Nan karongorong T&I kasalehiong komidi me contract wiawidahr oh PTA me pahn wia doadoahk wet. Me patehng komidi nan karongorong iei ohpis en T&I, PTA, budget, oh ohpis en Kepina. Pil ni Suhn 17, pahr 2020, kuloak 12 ni souwas, komidi kaparapat kan en mwohni oh teien ko, me Senator Salter Loyola oh Jack Harris patohwan wia chairman, patohieng nan karongorongpen kamwadahn kosonned nempe 71 lepin ial 20, me withdraw sang nan komidi en mwohni ni Suhn 9, pahr 2020, sang ni motion ieu me wiawihda sang Senator Selton G. Ned, oh kapatahieng komidi en teien ko. Kamwomwada wet wehwe anahn keiong palien mwoalen kopwung. Sansal nan karongorong me komidi kaparapat pahpahsan mehn kadehde kei me pahn wiawihda oh pekederdo sang mwoalen kopwung. Ni Suhn 19, pahr 2020, kuloak 10 palimenseng, komidi en Public Works, Transportation and Communications, pahn kaweid en Senator Erolin Mobic, patohwan wia, patohieng nan karongorongpen kamwekid en petehk de floor motion me kapidolong sang Senator Francisco Ioanis, me pid petehkpen Water Extension Project, me pahn sang COM Palikir kolahng diadi nan wehin Kiti. Ma mie ehupenen doadoahk sang pali kan me konehng en iang kaweid project wet. Sansal nan karongorong me mie ehupenen doadoahk, wehwehpene nanpwungen T&I, PUC, PMO, oh local government en wehin Kiti. Patehng komidi nan karongorong iei ohpis en PMO oh PUC. Pil ehu kapwunod me sansal nan floor motion iei ma e pahn mie source en pihl itar me pahn kak tang nan kereireilahn paip pwukat, oh e pil sansal nan karongorong me e pweldahn dahngki ieu pahn wiawi pehleng nan wehin Kiti pwehn iang apwalih doadoahk wet. Ni Suhn 19, pahr 2020, ni kuloak 1 elep mwurin souwas, komidi en sahpw me Senator Adelino Edmond patohwan wia chairman, patohieng nan karongorongpen kamwomwadahn kosonned riau. Keieu, kamwadahn kosonned nempe 90 lepin ial 20, iei me pahn kapatahieng iretikitik kapw 9.101.3 ong chapter 9 en title 42 en Pohnpei Code, pwehn mweidada oaroahr oh audaudahn wasa tamwaroi ipwal nan wehin Sokehs. Oh keriau, kamwadahn kosonned nempe 68 lepin ial 20, iei me pahn wekidala chapter 8 en title 42 en Pohnpei Code, oh kapatahieng iretikitik kapw 8.202.13, met me pahn pil mweidada oaroahr oh audaudahn wasa pil tamwaroi ipwal nan wehin Sokehs. Ni Suhn 22, pahr 2020, kuloak 11 palimenseng, komidi en mwohni me Senator Salter Loyola patohwan wia chairman, patohieng nan karongorongpen mehn kapehse sang Kepina nempe 92 lepin iahl 20, oh kamwomwadahn kosonned nempe 80 lepin iahl 20. Met me pekipeki mwohni kan me peida pahn kempahn public safety, pahn personnel en kak doadoahk ong pwainda uniform oh dipwisou doadoahk ong Division en Police and Security, oh pil Division en Fire and Rescue. Pali kan me patehng komidi nan karongorong me iangahki Director en Public Safety oh eh tungoal tohndoadoahk kan, Director en Treasury and Administration, oh Ohpis en Budget. Ni Suhn 23, pahr 2020, kuloak 1 elep mwurin souwas, komidi kaparapat kan en roson mwahu oh sukuhl, me Senator Selton Tschined oh Sentilina Leka patohwan wia chairman, patohieng nan karongorongpen kamwekid en petehk ieu, me kapidolong sang Senator Nelbert Perez, oh Floor Leader Macquarrie Miguel, pwe komidi kaparapat en kak patohieng nan petehkpen epwelpen pelien special education. Ahpw mehlel kapwunod me pid epwelpen tohndoadoahk kan ni kesoudahn pweipwei de kohla, oh pil soangen incentive teikan. Ahpw sohte kin iangahki pali wet. Ni Suhn 24, pahr 2020, kuloak 10 palimenseng, komidi en roson mwahu me Senator Selton Tschined patohwan wia chairman, patohieng nan karongorongpen kamwomwadahn pekipek de resolution nempe 32 lepin iahl 20. Met me eker de kangoangehki government en wehin Pohnpei ahpw mehlel kempahn R&D en wiahda ehu master plan en kangederiala pein sakatail kan, pwe ih me pahn mwahuwong roson mwahu en mehn Pohnpei. Resolution wet kapidolong sang Senator Mitaro I. Simina, oh irail kan me patehng komidi nan karongorong iei me iangahki Director kempahn R&D oh eh tungoal akan, Mayor Kolonia Town, Luhk en Kolwof Sapwuahfik, Weliepen Mayor Pingelap, Chief Minister Weison Weinu, oh Island Food en Pohnpei. Ni Suhn 25, pahr 2020, ni kuloak 10 palimenseng, komidi en Public Works, Transportation and Communications, me Senator Erolin Movick patohwan wia chairperson, patohieng nan karongorong ong mehn kapehse sang Kepina nempe 88 lepin iahl 20, me wai dihdahn Kepina kan ong Contract Review Board. Nan karongorong komidi ehuong Administrator en T&I, Ohpis en AG, oh irail idihda kan me iangahki Mr. Quirino Loyola, Mr. Stanley S. Etse, Miss Christina Elnei, Miss Josephine Carl, oh Mr. Alex Nanpei. Ni Suhn 26, pahr 2020, ni kuloak 10 palimenseng, komidi en Resources and Development, pahn kaweid en Chairman Marvin Yamaguchi, patohieng nan karongorongpen kamwekid en petehk ieu, me kapidolong sang Senator Stevenson Joseph, pwe Legislature en kak dohwong nan petehkpen wasa kan koaros me oaroahr wiewiawi ie nan Pohnpei, pwe petehkpen mweimwei kan me kin kohda sang ni ohpis kan me pwukoa nan kosonned, oh ma petehkpen oaroahr pwukat wiewiawi de soh, ni oaralap ma doadoahk pwukat idawehn kosonned de soh. Pali kan me patehng karongorong iei Board of Trustees, Public Lands Trust, oh PTA. Ni Suhn 26, pahr 2020, ni kuloak 10 palimenseng, komidi en Judiciary and Governmental Operations pahn kaweid en Chairman Jack S. Harris, patohieng nan karongorongpen miscellaneous communication de mehn kapehse tohrohr me pekederiongen Kepina oh pelie de kapi ong Speaker Lambert sang irail pisines en Pohnpei kei me kasalehda arail sohte itarki wiepen kalangadahn pet de bidding ong dipwisou kan me pahn doadoahk ong soumwahu coronavirus de COVID-19. Nan karongorong komidi ehuong Director en Kempahn Roson Mwahu, ni ansou were Chairman en Task Force, Acting Attorney General, oh Ohpis en Treasury and Administration. Ni Suhn 26, kuloak 1 mwurin souwas. Komidi en sahpw pahn kaweid en Chairman Adelino Edmond, patohieng nan karongorongpen kamwekid en petehk ieu me kapidolong sang Floor Leader McGarry Miguel, me kamwekidki Legislature en kak tehk adamahs doadoahk en sosohngdahn watershed me wiewiawi nan wehin Kiti. Ma sou konehng doadoahk wet en kak kepweiekla, pwe sosohngdahn sapwen Navy oh Sapan akan en kak kanekeneksang mahs mwohn doulahn doadoahk en sosohngdahn watershed. Irail kan me patehng komidi nan karongorong iei me iangahki Director en sahpw oh eh tungoal akan, iangahki Chairman en Board en sahpw oh iengeh kan. Ni Suhn 23, pahr 2020, Speaker the Honorable Ausenh T. Lampreht patohwan kadarohng Kepina en wehin Pohnpei the Honorable Reed P. Oliver mehn kapehse ehu oh e patohwan: Maing Kepina Oliver, ma e pein manokonokla sang kumwail kempah oh ohpis kan me doadoahngki mwohni en inoun minimin saledek me kin apwalih katangahwei sahpis kan en ehu ehu pahr en mwohni en dien doadoahk sounpwong en June, me wia irepen ansoun wekidekla doadoahngki mwohni kan me kosonned kelehpw me kak wekid nan pali kan me mie nan budget. Sounpwong wet pahn ididi ni are en wihk wet, June 30, pahr 2020, a Legislature saikinte alehdi de pil saikinte patohwan kamwomwadahn wekidekla ehu me pahn anahne kamanaman sang Legislature. A malapalahn mwohni kin peida ni imwin pahr en mwohni en dien doadoahk ehu, a ohpis en Insular Affairs oh TEMCO kin keinahki me kitail sohte anahne uwen mwohni kan me re kin kamanahiong kitail en doadoahngki nan ehu ehu pahr en mwohni kan. Pwehki kahrepe sansal wet, a ekei pak e kin kihong kitail ansou apwal en kadehdehda oh kamehlele ong irail uwen mehlel oh pwungin anahn en mwohni me kitail tungoalenki. Pwehki lapalahn mwohni e kin peida ni imwin pahr en mwohnio, sang ni pweinen tohndoadoahk kan, e sohte kin kalap doadoahkala, sang ni e sohte me kin audehda pwukoa pwukat de pwanden audaudahn pwukoa pwukat. Supplemental Education Grant me wia ehu kisehn mwohni kan me kin doadoahk nan kempahn kamarain, wia ire kesempwal ehu, pwe mwohni kan me kin peida oh sohte doadoahkla ni imwin pahr en mwohnio kin kapwurpwurla nan kopwowen mwohni en wehin Amerika. Lapalahn mwohni me kapwurpwurla nan pahr en mwohni me patolahr. Pwe kitail en irehdi soangen madamadau me dene kitail sohte anahne mwohni kan me kin kamanamandohng kitail, kitail ehupene oh wia uwen atail kang koaros en doadoahngkihla mwohni pwukat nan pali oh wasa kan me anahn inenen laud, me duwehte soangen dipwisoun doadoahk oh misihn laud kesempwal akan me sohte rehtail ansou wet nan atail imwen wini, de kitail en doadoahngki mwohni pwukat ong ni uwen anahn kan me pahn kamwahwihala ihmw kan me mi pahn epwelpen kempahn kamarain oh roson mwahu me anahne onohn ansou wet. Soangen madamadau me dene kitail sohte anahne mwohni pwukat ansou wet, e suwed douluhl ong kitail mehlel pwehki atail pil sohsohpai ansou kesempwal ehu me koasoandien doadoahk kan perekiwehr ong ni koasokoasoi sapahl en inoun minimin saledek ong ire kan me menarail pahn sohralahr. Ire me keieu kesempwal nan koasokoasoi sapahl wet ong kitail me kitail pahn anahne pekipeki ni ngidingid pwe wehin Amerika ren pwurehng mweidohdo pali me pid mwohni. Atail sohte kak en doadoahngkihla mwohni kan me kin weidihdo pahn inoun minimin saledek nan compact wet, I mourperki pwe mwohni kan me kin kapwurpwurla e de kahrehda uwen mehlel oh anahn en mwohni nan wehi wet, atail pahn sohte kak alehdi ni unsek nan dake kapwen inoun minimin saledek me pid kapaien mwohni me pahn pil wia mwekid poadopoad ehu. Ahi tungoal pekimahk, ma pekeder en kisin likou wet sohte kaunop kitailda ong ni anahn en wekidekla kan. Ni wahu, Ausenh T. Lampreht, Speaker, Legislature keisek en wehin Pohnpei, oh pelie de kapien siluh kiset pekederieng towe kan koaros en Legislature keisek, Department en Sukuhl, Kempahn Roson Mwahu, Pohnpei Treasury and Administration, PMO de Project, Office en Project Management Office, Budget, Pohnpei State. Ni Suhn 24, pahr 2020, Speaker Lambert pil patohwan kadarohng Kepina en wehin Pohnpei oh Director en Kempahn Roson Mwahu mehn kapehse ehu, oh nan mehn kapehse wet e patohwan kisin likou ehu oh soahng kei me I kapatahieng sang Chairman en Komiti en Roson Mwahu, soangen sahpis en pali teikan pwehn kak wia mehn kapehse ong kumwa en pil kak doutiki me pid sai ehu me wiawilahng New Delhi nan wehin India nan pahr me patohlahr. Mwohn sai wet, e mie pwihn ehu me seiloakodohsang imwen wini en Tripler nan wehin Hawaii, pwe ren tuhkihong Pohnpei duwen imwen wini kaselel kan me wiawihkihda dipwisowen doadoahk kapw en mwehiet me pato nan wehin India ong soangen kepinsalehd de soumwahu en mohngiong, sohte lipilipil, oh soahng tohto teikan me pil iangahki pweipwei kan en ehu ehu soangsoangen kepinsalehd de luhmwuhmw kan me toahkte kan kin koadoahke de apwalih. Toahkte me moange pwihn wet wia kompoakepahtail oh men sewese Pohnpei ong irail kan me anahne repen sawas en roson mwahu ong masliki de medical referral. Pweinen sahpis en koadoahkepen soangen sawas en roson mwahu pwukat me inenen pweitikitik mehlel oh pahn wia lapalahn kamwahu oh sawas ong government eh tungoal insurance teieu, iei MyCare. I patohwan peki kumwail en koadoropwe tehn doaropwe pwukat, kupwukupwure de medemedewe dahme pahn mwahu, oh kumwail en ketin de patohwan koasoanehdi ansou oh wasa me kumwail pilada pwe kitail en kak ehupene oh koasoanehdi mehkot. Ahi tungoal kaping mwuledek ohl oko pwehki ansou oh sawas en kupwur. Ni wahu, Ausen T. Lambert, Speaker, Legislature keisek, wehin Pohnpei. Pelien de kapien doaropwe wet pil pekideriong towe kan koaros en Legislature keisek en wehin Pohnpei. Government en Pohnpei kin songosong uwen kang koaros pwehn idawehn koasoandi kan me WHO, CDC, Pohnpei Coronavirus de COVID-19 Task Force, oh pali teikan kaweidada me kangoangehki tohn wehi pwe ren idawehn. Sohte kapokon laud oh koasoandien social distancing en doadoahk me uwen dohpeseng en nanpwungen aramas en dohkipeseng sohte tikitiksang piht 6. Met me elehda kasarawi tikitik oh mwotomwot ehu wiawi nan dekehtik June 19, pahr 2020, ni alem kuloak 3 mwurin souwas, was mask en kahdaneki Pomaria Beach, pwe government en wehin Pohnpei en wia arail tungoal kaping ong Her Excellency Ambassador Kantor, oh iangahki pwihn en Sounpei de CBs me sewese Pohnpei ong ni project kei. Ahpw rahno wia kaping oh kasarawihpen project en imwen duhdu oh kainen kei me re kanekelahr. Pali keieu nan program en rahno iei kawehwe de introduction en irail CBs kan, oh idawehnkihla petehk de inspection en imwen duhdu oh kainen kan me nekier. Kisiniei pwukat inenen kaselel, oh me imwen duhdu oh kainen patpene nan ihmw ehu, pweine patopato ni uwen tala silikid samwa. Sainlahn doaropwe pil wiawihte wasao me kasalehda me project pwukat imwiseklahr oh kapidelongehngehr government en wehin Pohnpei, oh me sain doaropwe wet iei kaunen irail CBs kan, Ambassador Kantor oh Kepina Oliver. Pali keriau en nan program iei sainlahn Certificate of Appreciation de kisinlikou en kaping me 17 sang Kepina en wehin Pohnpei ong Speaker en Pohnpei Legislature keisek, me wiawi nan eh tungoal en General Manager en Pohnpei Port Authority eh tungoal ohpis. Kasarawi mwotomwot ehu ahpw wiawi nan conference room en PPA oh kapakap pwoat me ritingada doadoahk wet. Wia sakaradahn pek sawas de kapakap iei Patrick Petrus me wia PIO en Executive Branch, oh Chief of Staff Susan L. Kalin me wia Master of Ceremony. Me patehng kasarawi mwotomwot wet iei me iangahki Lieutenant Governor en wehin Pohnpei, Director en Public Safety, General Manager en PPA, PPA Executive Officer en EPA, Commissioner en V6AH, oh kei tohndoadoahk en ohpis en Kepina, PPA oh Pohnpei Broadcasting Corporation. Lapalap en Sounpei riemen oh emen tohndoadoahk sang embassy en wehin Amerika me pil patehng doadoahk wet. Sakarada mwotomwot pahpwoat me wiawi nan kasarawi wet sang Speaker Lambert, Governor Oliver, Ambassador Cantor, oh kaunen irail Seabees kan Lieutenant Colonel Wood. Likwerehn mwaren de eden Seabees kan ni ansou me re patohwanda arail tungoal kisin likou en kaping kan sang Speaker oh Kepina wiawi sang Lieutenant Colonel Aaron M. Richter, Defense Attaché en embassy en wehin Amerika me pato Pohnpei. Group photo de kilelpenehn irail Seabees kan oh lapalap akan me towehda doadoahk wet ahpw wiawi, oh me kaimwisekala kasarawi mwotomwot wet iei kisin tehpel en Hawaii pwehn wia pouspen kaping kan me sansalehr. Nan en Speaker Lambert eh tungoal sakarada mwotomwot e patohwan, kitail koaros me patopene wasa kiset, mwahngih de patohwan kahrepen atail ehupene wasa kiset. Kitail ehupene pwe kitail en kasarawi doadoahk mwahu oh pweida me kumwail kaimwisekalahr. I men patohwan weliandi Legislature keisek oh wia tungoal kaping laud ong Ambassador en wehin Amerika, oh pil kapingkihong Lieutenant Wood oh iengomwi Seabees kan pwehki doadoahk me kumwail kaimwisekalahr. Ehu rahn kumwail pahn mweselda sang kit, a doadoahk kan me kumwail wiadahr pahn wia mehn kataman pamwail, oh wia at tungoal sohso sang kumwail. Kapwurehiong oh patohwan wia at tungoal kaping. Kaping, kaping, oh kaping mwuledek pwehki doadoahk pwukat. Kalahngan en kumwail koaros. Oh iei met sapwellimatail iren kapehsepen doadoahk kan en nan wihk wet. Kumwail ketin sapahlih prokram wet ong ni ansou kan me kin koasoandi, oh lao lel ni ansowo, kalahngan oh kaselehlie.